Hai le, i sap hunhun in ah Topa phatna langsa ziauziau. Siapa tungah, Sia Hang tungah lungdam hang ei. La ong pia om lo ahih manin ah, sia la khat ong sa o ka cih leh nial vet lo a ong sa ziau ahih manin ah maw. Ka na gen khak loh pen kei khialhna hi zaw hi maw, amah khial lo hi ci theisak nuam ing ei. In, tuni hun service thum, mate, siapan sermon thum ong gen ding a, tuni pen a uahsa hiam, mate, khat hi ding a, zing ciang a kipan, mate, nitakin khat ta khat ta hi ding a, mai Sabbath ah zong a tawm penpen sermon nih hi lai ding hi. Tua ahih manin ah a ngai ding om nak leh siapa pen a kiging sitset hi in ah, in biakpiakna hunte zong i pan theihna tekah ma pang ding hang a, Topa min phatna la sakna tawh, sumpi piakna tawh, cih bang thungaih siamna tawh, cih bang ma pang ciat ding hi hang. In, i hun gel dan a bat ong pai thei a leh zing a kipan pen, mate, Topa in ah Zomi sungah ong zatsak, sathau nilhsak lasiamte zong i sam ding a, ei lam pan Topa min phat nuamte zong hun i pia ding a, nitak khat in ah la tam penpen dawng nih ta kisam ziahziah ding hi. Tua pen kitheisak khol a. Ai le, tu-in ah i siapa hun pia pah nuam hang in, ama deih tantan ong zat nading ah siapa hehpihna tawh ong pai hen la, khutbetna tawh khatvei muak khawm lai dih ni ei. I siapa khua pen a thei lo i om na le, Zampi pan hi ei. Zampi teng khut ong lam sin ua le, kua teng hiam a le. Nak sang lap ve ua, hia li le nga bang om ei hua maw. A nung lamah Dontawngte pawl. Ci-in ah tu-in ah sia, nang deih bangbang, na kigin zahzah Topa kammal ong pulak khia inla. In ah, khangthak Zomi lakah Topa in hong zatsak hi a, ei mi sung bek hi lo in ah maw, minam dang lakah, milim biate lak nangawn ah Topa in hong zatsak i angtangpih mahmah i siapa ahih manin ah, thungaih siam mahmahna tawh i siapa tha pia in ah Topa sungah i kizopna pen, Topa tawh kizopna pen tu-in ah thaksuaksak ngiat ni cih kizawn hang hi leh. Hello. Okay. I vekpi in ah Happy Sabbath ci-in ah khatvei hong hopih nuam masa ing ei. Hun khat lai-in ah kilamen het lopi in ah Sia Daniel in hong ho in ah, Sia aw, Sen kum thak sung Pasian thu lungngai khawm in ah Malaysia ZAC biakinn ah Pasian thuman tangkona hong nei lecin a cih takteh, tua laitakin ah, tu laitakin Upper Myanmar i Okatha pa Pastor Kang Lote in ah hawh in ah thu kikumin kigin nei het loin nitak an ka nek khop laitak uh hi a. Nuam lua ka hih man ka si keu bang kiatsuah vat zezen a, sei sai ke. In ah takteh Sia aw, lem in ci, lungdam ei. A masa in ah i geelna khempeuh hong tangtunpih a, hehpihna le itna tawh hong vei takin hong khual, hong veh, hong don, hong kem in ah i lamet ngam loh thupha tawh eite hong mualsuahpih a, tuni in ah 2026 February kha 14 ni Sabbath hun manpha hong ngahsak i biakpa Pasian in tu le a tawntung minthanna, ukzawhna, vangliatna khempeuh nei-in tang tawntung ta hen. Kawlgam vanleng kuen panin ah ka khen zawh takteh ka lungsim a sangna lamtung in ah, a yang hih pan vanleng kuen ka lehlut takteh ka lungsim kilamdang lianlian hi, bang hang hiam thei lo. Tua ahih manin ah hih Pasian hehpihna tawh Malaysia leitangah kimat kihen tam i cih hang, Kawlgam i kimat kihen tawh kibang sa nai lo lai kei ve. A yang a ut hi lo kai maw? A ut hi lo. Kiman uh a ci hi kei ngei, hehpihna tawh nong telsiam vo. Tua bang gamah ki-om ahih manin ah, bang hunin i inn, bang hunin i tate, bang hunin inn pan pusuak, bang hun ang ciah kei kuaman gen thei lo. Tua mah i nuntakna eima khut sung om lo, hong nei Pasian khut sung lianah om hi. Tua manin ah tuni ute naute, a masa in ah thudang khempeuh i gen sang, A kisiasa Pasian tau puah kik ding hang a, tua puahna sungah mimal in i puah ding om a, pawlpi in i puah ding om a, innkuan in i puah ding om ding hi. Kumkikna lamen innkuan in, kumkikna lamen innkuan in nuntakna i neih loh nak tam lua mahmah. A nuam lam bekbek a kitai. Gualnopna bekbek. Pasian min phatna zong ei a phatte lam pan lungdam peuh leng cin, i phat Pasian a lungdam takpi ka ngaihsut tampi tak om hi. Zanin ah hih lai-ah nitak kei hih lai-ah hua, Pa Mangte in ah, ka ciahsuk takteh biakinn ah bang in ah hih lai-ah khangnote tawh la lem in ah, a bass uk lua kisa tum thei mahmah lo kha ing, a bass om ai ciah tum suk in ah, ko music tumte Sia Sang in ah aman a lead tum takteh, hiah tangvalpa, sanggampa in ah drum tum in ah, ken a bass tum in ah, Sia Kim in ah piano a tum kawma la hong sa. Ko kuamah aw ngai nawn lo, ko a tek ging ngeih le ut kei e. Kei a ngeih semsem, Sia Sang in ama ngeihsak semsem. Ka lasapa hun thuak zo nawn lo. A tawpna men kei a, a gawl a, a thagui teng kitat dek zen a hong puakto kalkal kei cia, a na kei cia damdam a kei a siawh kik kai ve. Ei lam bekbekin ei nopsak, ei hoihsak bekbek tawh i kalsuan takteh, i phatna in i dintan a kan ta maw ci ka ngaihsut hun tampi tak om hi. Tua ahih manin ah tuni-in a patna i thugen i kikupkhop dingin biakna tau i lam kik kul hi. I puahphat kul hi. Kipuahphatna om loin, kilamthakna om loin, kumkikna lamen innkuan nuntakna tawh i nuntak loin Malaysia leitangah luphum dingin hong deih lo. Gam thumna na tun hang lungnopna om ngei lo ding. Topa'n telsiamsak ta hen. Tua ahih manin ah hun dangte i kipat ma-in Topa tungah i vaiteng khatvei ap kik pak ni maw? Vantung leitung na khempeuh bawlin a piangsak, gim le tawl man hi het loin ni sagih ni thupha pia a, nangma khutsuak khempeuh enin nangmah pahtawi dingin nong siam na tate tuni-in na mainuai-ah khatvei tawlnga khawm a, biakpiakna hong luisak theihna man Topa lungdamin na min siangtho ka hong phat uh ahi. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nei-in tang tawntung ta in. Tuni-a kipanin ka kikup ding uh thu le la khempeuh na kammal, na thutak hisak inla, a za a ngai mimal adingin kilamthakna le nangma kiang zuatna takpi hong hisak inla, ka bangkua sung vuah, ka pawlpi sung vuah, ka mimal i nuntakna vuah a kicimsa biakna tau puah kikin, nangmah tawh kipumkhat, na lampi totna nuamsa in lungtaina a ngah tawntungin na tate a thakin thupha nong piak ding le kong biakpiakna uh nong san ding lunggulhna lianpi tawh min ngaih penpen, min lian penpen na ta it ka Topa Jesu min suang thute ngen kong ki-ap Topa Pasian aw. Amen. A dangteng i pai ma-in ah hih ka thulu nong etsak kawm un ah lungdam kohna siapa le a innkuan church member-te le bek tham lo-in ah ei church board-te tungah nakpi takin ka lungdam hi cih hong theihsak masa unla. Tak ciangin ah hehpihna tawh hun tampi bei, sum tampi bei a i vaihawm ahih takteh ute naute, nong piak uh le nong vakna uh kicing khin mahmah hi. Pasian hehpihna tawh Pasian in innkuan nuntakna ciang ding khasimin khasum tawh Topa in hong nuntaksak ahih man, mohphu le bangte hehpihna tawh ngaihsun kei zaw unla, Pasian hehpihna tawh nisim nitak simin hih lai hong zuan zaw un. Sum le pai mihing hi mah a deih lo kiom kenteh. Ahi hang sum le pai san Pasian thu lungngai khawm zaw ni. Hih bangin cidam ka zi ka ta kiang tung le kei ka lungkim ta hi. Leitung a kip bangmah om lo, lunghianna nisimin a om den thu hi. I sih dong kilunghiang den lel ding hi. Na zon sumin na kha lam hong tan zo lo ding hi. Tua ahih manin ah hehpihna tawh i sermon series pen a kitah ding lau ka hih manin ah, takteh a ni tom lua ken ma lamah effort ka bawl takteh ni 14 a tawm pen bawl ing. Anta bangah ni 14 hi-in ah sun tawh zan tawh Pasian hehpihna tawh lungsim sungah hong suak bangbang tawh la sa zel ka hih manin ah sermon 28 kiman hi. Pasian in thupha hong pia-in ah a pawlpi sungah a mite hong behlap to zel hi. Tua ahih manin ah leitung nate mihing ih man kideih lo hi lo, deih lua hang, ahi zongin Pasian thu a laih zo ding leitungah bang na om hiam? Tua ahih manin nitak simin hehpihna tawh hun hong la un cih kei lam pan hehpihna tawh, itna tawh hong zawn phapha hi mai ing ei. In ah tuni-in ah Pasian biakna tau tangvalten tangval dinmun tawh, nungakten nungak dinmun tawh, nu ahi pa ahiten nu hihna pa hihna tawh, pawlpi kemsiaten pawlpi kemsia hihna tawh, khangno makaiten khangno hihna tawh, khangno makai hihna tawh, music siaten music tumna tawh, ministry a dingah i nuntak hun tung ta hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah biakna taulam khawm ni cih a kitheisak nuam hi hang ei. In ah ka PowerPoint bawl pen themcik khat a nei chet om in cin nong na maisak un la. Hih lai-ah Kumpite Masa a lian 18 a neu 30na. Tua tak ciangin Elijah in mite kiangah hong pai un. Nang na kihel kul hi. Pasian in hih biakna tau puah dingin, a pawlpi sungah kha khanlawhna nasiatakin a om nadingin, pawlpi upa a om kul a, khangno makai in ahi kul a, Sabbath school makaite in a puah kul a, khangno makaite in pawlpi min i puah huat kei leh hih pawlpi khanglo ngei lo ding hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Nang na kihel kul hi. TMI, total member involvement a na kihel kei a ahih leh, Maranatha hih lai-ah tam man na sak leh hong dek oh maw? Hong dek lecin ken khiam lai ding. Na na sim hamtang in. Kamsang neite hi hang a, kamsang i hilhna tawh nungta, Mangmuhna sungah dawimangpa'n a do den kei a, khang a khang a simmawh a do den kei te i neih nam nih, tu in cin lekhana a cih nam nih om ahi ve. Tuate lakah Pasian thukham zui-a Jesu teci panna nuntakpih tiuteu. Mi in a deih a, a deih kei zong phamawh lo, mi lungsim en lo. Lai Siangtho tawh a pi dante a pai ngiatngiat pawlpi dawimangpa'n mudah hi cia. Ahi hang nang kiangah tua nuntakpih nuam lo a, nang thu a na kalsuan teitei a ahih leh bel, a lului in ah ama i members kihi ta hi. Tua ahih manin ah hih TMI nasepna nang na kihel kul ute naute. I siate gel bek i ap leh mihing hi ven, a kalsuanna ei zah, ei kalsuanna tan amau kalsuan zo tuan lo. I huh i panpih loin, kei ka kihel loin, Jerusalem kongpi i lut takteh Pasian in i ngahna i lukhu ciat hong pia ding a, tua tak ciangin ah taman ahi i pawlpi meigong nu ahi a, ahih kei leh naupang no in ahi zong Pasian min tawh tuihai khat a suahna in thaman sang ding hi. Amen. Tua in ah sephuai hi, lawphuai hi. Hong pai un, hih biakna tau puahkhawm ni. Mite sam a, a kicim Pasian tau a lui teng hemkhia, pai un, puah pha ding. Pasian tawh kizopkikna a om kei a hih leh, na thatang na suan lai teng kua tawl, ei bek kitawl, i tha gim lel hi. Bangtan vei ei le ei kimuangin i kalsuan manin sinkham lunggim tawlna i tuak hiam? Seven Day ka suah ding, ka kituiphum ding takteh, Laipian sung pan ka hih man ka pa'n deih lo ahi ve. Hih la ka sanggamte maw, hua la, nu Don Tawngte bel, tun bel nu na hi na. Kei kai geuh kei. In hih lai-ah Sungsung nu maw, ka neu lai-in ah lai hong hilh in ah, tu dong mah sia mah ci toto kha in ah. Zam le khuang a kitum a, a kisat nak leh ka inn uh 100 ah 80 pelh thei lo. Pasian thuman Seven Day sangah khangkha i napi in Seven Day pen to cih taka to bilbel. Plus one ka kahteh ka siapa Sia Ruata in tawh kinial in ah, kinial nel, kinial nel. Nial hat pian kha hiam thei lo. Bawhlung khawng sui leng la i lungsim i tun sang sau zaw tuan lo e, cih dan maw. Tun ka sau zenzen kei hang. Nidang a tom. In, Sia MV Pau no in ka zi pen hampha mahmah ding, ka sih dong ka nge cit uh hi ding hi a cih dan a. In ka zi zong ka sih dong mah ka nge cit uh hi ding. Hi mahmah lo ka hih ciangah ka siapan Pasian nasem a Muse ah Sian gam ah kum 3 hi in ah ka ciah kik teh Kawlpi ah tengtan khat a kituak in ah, hih pa Pasian nasem hang tu dong um zo kei ung ci mawk. In ah ka cihnopna, Seven Day sangah ka khankhak hang nial cih taka nial le ka ut ut a a om pawl ka hih manin ah, Seven Day Pasian thuman pom a kumkikna lamen innkuan sungah ka kihel takteh ka pa nuam lo ahi ve. Ka pa nuam lo in ah, a zukham sul uh zong hi ve. Biakinn pan, inn pan a ong tai zel a tawpna kithuak zo le te kipusuak mai e. I u i naute kiangah i an nek hun om e maw. In Pasian thuman ding, zan ihmu thei lo zel, bang hang a kei hi ci kiang i ngaihsut tampi tak om e. Ahi hang thuman le thukhial kidona hi the great controversy ah Ken Jesu lelsan ama lam pom kei leng, kei tawntung nuntak nadingin ka Pa'n tavuan la zo ding hiam, ahi ve kei a. It lo hi lo kai maw, nak it lua ing. Ahi hang thuman le thukhial ah ute naute i teel ding om tawntung a. Tua ahih manin ah The Great Controversy in kidona lianpi cih pen mun khempeuh ah om ahi ve. Nek tuak maw, nek tuak lo, tuni pai tuak maw, sep tuak maw, sep tuak lo. Ken hih kammal gen leng mi a dingah tisauziat a cih kilamthak nei ding om maw, om lo. Seven Day ten hihte don nawn lo. Leitung bup thupuak dingah vanmi thum thupuak a nei Seven Day Adventist in hihte ngaihsun lo. Bangmah phamawh kei, thu ngenin ne suk leng phamawh kei e. Kilamdan nam lo. Khatvei sunsun Sabbath ni bawlung suih phei bang phamawh hi a. Kimawl. Pasian in en hih ciang leltaka i ngaihsut tiuteu in Sabbath thupha pia pan nak tel lua. En hih ciang kinial nading a tuate, kinial nading hi lo. Pasian piangsak a na san ahih leh dotna nih vei kul lo. Sim ding e. Tua pen ei le ei kinial. Thukham kizui le sihzak dah kei, tuate nau subject a pai ding ka cihnopna ute naute. Hih in kilamthak ding a kicimsa ahi maw? A kisiksiasa, i bangkua sungah hihte kiawlmawh nawn lo, i tate kihilh thei nawn lo. COVID-19 ciang a taktakin hih pen physical tawh kisai ahi hang, na ka sak mahmah bang om hiam cih leh, COVID-19 hong hih takteh, COVID-19 hong om in ah Kawlgam bup ah a veka lockdown ahih ciang biakinn zong kikhop ding hong kikham ta. Hong kikham takteh huang sung khat a om i hih hang biakinn ah kikhawm thei lo cih thu hong takteh Zoom hong om ahi ve. Kicuapak dia. Tua laitakin ah Zoom tawh effort bawl ding, ko AWR ah ka sep laitak hi in ah, AWR panin ah Zomi speaker dingin ci-in ah kei a pa Myanmar in hong teel in ah, tua pan ah Zoom tawh ahih takteh kaptel a sanggam a dang pawlpite khat in bang gen hiam cih leh, phone set in ah, Seven Day Adventist te Pasian in thupha pia hi, bang hang hiam cih leh, kikhopkhop a om kei leh zong Zoom tawh mimal kimu thei teitei dingin leitung bup level a pilna uh tua danin tai hi, Seven Day ten thupha tuam ngah uh hi ci zen hi. Lockdown, Pasian in a tate a kikhen thang dia hong deih lo in Zoom tawh kimu dingin kithapia dingin hong ngaihsun teitei Pasian in. A pawlpi nusia lo ahi maw? Nang na nusiat loh ding thupi. Amen. Thuman kitaisan thei lua ahi. Nang i pawhzawh cih leh ei i kiciat loh man leltaka i taisan hi lo. Pasian thukhenna in hong nusia lo lo ding, nak om lo ding ute naute. Tua ahih manin ah i bangkua sungah a kitamsa hih tuni in lam kik khawm ni, Pasian kiangah ciah kik ni. Tua banga i nuntaka na bul pana na kipat phatna kai leh kuan note bang ci lawh ding. A kisiasa inn a lamkikte, munlui a puah mite, leitung bupah hih hahsiangna a bawl dingte hong kici ding hi. Bangzah ta nuam ding. Kei ka kihel kei a ahih leh bel, Jerusalem khuathak i lut takteh i lukhu om kei ve ute naute. Thuktakin hehpihna tawh nong na ngaihsun. Hih nasepna nang le kei i kihel loh phamawh hi. Kei biakna tau. Biakna tau pen a taktakin meihalna tau hi a, tua lai-ah bang kihi hiam? Nambat khat, Pasian tawh kimu a kilemkikna mun phualpi hi. Nidangin kei hih banga a hoih theihna pen gamta zo lo. Topa hong maisak in, khitui naptui tawh va pai a, Pasian tawh kilemkikna mun ahi. Tua munah i pai long kua kiangah pai ding? Hehpihna tawh a lamdang nong na sang kei unla. Kawlgam bup thukhen zum khempeuh tayayung kici a ve. Ahi hang a sungah a sep thuman lo bekbek kisem. Ka cihna na telsiam uh hia? A tunga laidal pen, a lai a gaung sin uh pen tayayung. Ahi hang a sungah a sep uh pen sum neite in zo. Leitung limlim thumaanna om lo, thumaanna minthang i cih American zong za ah 98 ciang amau thumaan bek zang. A tawng a tawmta tawmta na nei uh e. American ten Kawl ngian nei ei maw? Zeze ni na. I Kawl ngian pen minthang mahmah. American te na leng Kawl ngian a nei ve. Thumaan pen i cihna mun. Ahi hang tuni-in hih biakna tau Pasian kiangah a pai mi peuhmah za ah za thumaanna Topa'n musak ding. Halleluiah. Ute naute, tua ahih manin ah tuni-in nang le kei, nang na kalsuan lo, siapa'n hong pai in hong hi cihna amah a khut kham ding a sawt loin. Tua ahih manin kei tuni-in Pasian mah ka khukdin kipat kul hi, tua i kipat kul hi ve. Topa'n telsiamsak ta hen. Hehpihna tawh. khat veivei pawlpi min khawng, ahih kei leh mimal min hong pha leh deihsak luatna hang hi ci-in ah nong na telsiam un la. Ei deih dan lian a hong pai kei leh Lai Siangtho tawh tehkak kik zong a man lamah kihei ding itna tawh hong gen phapha hi ning maw. A nihna, meihal biakna lungsim tamzana Pasian tawh kizop kikna. Na ka sak mahmah pen den a ka cih dan, COVID-19 hong om takteh, Zoom tawh hong hih takteh i Zoom i video khak leng kuaman hong mu nawn lo. Tua sangin bang cih leng hoih zaw ding hiam? Inn a i sumpi teng khon in, ei a paten ap ni in, Sabbath school lesson pen a nu'n hilh hen la. Thahna hong khuai dandan ken, ko kei innkuan vua cing lo. A thahna tam lua ih ciang a. Kei sermon dingin ka zi sumpi hanthawn, ka tanu in sumdong. Sabbath school makai ding om nawn lo. AY makai ding om nawn lo. A buai lua. Zoom ah thu ngen, thu kigen, thu kigen ka vek vua ngai. I tate a utna teng a gamlum video peipeuh lang kimu lo. Ut ut a. Pasian i biakna a hi takpi ding ahi tam a ci ngaihsunsun, ngaihsunsun. Topa aw, bang bai zong hih danin hi leh kitavai lo ding ahih takteh, hun khat peuhmah hong hon kik inla na biakinn ah hong kikhawmsak kik in ci ta mai ka ve. Kei bang ka sung nuntakna hong gen ka hi maw, kuamah a gen hi lo ute naute. Tua ahih manin ah tuni-in dawimangpa'n taksa su ahi hang kha lamah thi a om uh nak um lua e. A kisukha a kimemat mang e maw. Tua ahih manin ah tuni-in hih kizopkikna thupi ngaihsut ta peuh ni. Sen kum thak sung bek hisak lo ding hang a, Jesu kum kik ni dongah hih Pasian tawh kizopna kitatsak kei ni. Pasian tawh kizopna a kitah nak a ahih leh sum le pai i hauh hang i sum i pai in zato ah hong tun thei hi. A thusia gen hi lo kai maw. Na pen Pasian kiang pana hong pai hi i tel masiah i pahtawina thuk lut thei lo. Sum hau mahmah a thukhen zum ah a sum a bei mi tam lua hi ve. Tua ahih manin ah tu zingsang a Pasian hong vakna na sabuai tungah na an nek a lim pen kumpite ansa a lim zaw. Halleluiah. Kei lungdam lua hi. Hih lai kong tunteh sia Pastor Thu Mung in ah tui a kat lai ang hi sang kei ka lungdam lua hi. Tui dawn cih ta dawn pawl ka hih ciangah Pasian in tui dawn in hih i cell sunga, hih i leitunga cell ten a yahtang mu kik in, zasan le an ci le an i nek pen lim kik in, tua pen siavuan ten hih an kam lim za cia a bawlte uh kilei nawn lo. Thupha hi ven. Na bawlbawl in Eden huan laizang a nuntakna tui luangsak nuntakna khempeuh in tua pen zangkhawm thei. Management nak siam hi ven maw i Pasian. Pilna namkim om hi. Tua manin ah ute naute tuni-in na dang khempeuh sang Pasian gam le dikna zong masa zong a ci hih dan ngaihsun ciang lo, tua Pasian gam le dikna ngaihsun i cih bang hiam? Ngaihsun kha ding hi. Pam ah a lengleng vasa zong Topan puksisak het lo hi ven, en tua ciang bek ngaihsun. Tua in bang hih bang hong sinsak hiam? Na khempeuh sang Pasian thupi zaw a, na khempeuh kipatna bulpi ahih takteh tua vasa vak leh sisan tawh hong tat kei hong vak lo ding hi ci-a muanna kip tawh ama kiang ciahsak nuam. Tua pen tel lo. Ei ni bekbek tawh tai ngeingai. Nui Sabbath ni tawlnga kei leng bang, ken bang ne nawn ding, inn lamate bang khak ding, inn lamate na khak ding, Pasian vaipuak lai in ta ka cih tomna khak a ci hi lo kai maw? Pasian kiangah hong ciah phot. Hih a kitamsa, hih a kicimsa, buk puah kik limlim, tau puah kik limlim phot ni. Tua masiah in i ma pai ngei lo ding hi. Topan telsiamsak ta hen. Kimuh hun Topan hong piak lan va kimu tau peuh ni. Amah hong thleng hun i pai kei a ahih leh tangval pawl themkhat i thu i gen kik pak dia. I lawm ngaihte tawh kithleng in ah nai 6 le 15 hong tung o maw? Numeite pen pasalte sang a lung uh bangci dia, a nuh zaw deuh ahi maw? Ama a thuak zawhna amau hau lo zaw deuh e. Pawlkhatte bang a cih hunin tung kel muk tuk laulau sa tai vauvau ke, a sauvei tai zo kal nga hi nong kileh kik pha dawm lai. Tai vauvau ke. Ahi hang kal nga a tai zo pen kha khat bang khan hi veve sam ahi uh maw? Tua va pai a va mai biak kik ding peuhmah pen ken sep hak a sa mahmah kai ve. Tua i cia lawm ka ngai lai ken a heh deuh lunggulh lo. A deih bangbang e man ziau e. I kicih hun lai-ah i kipai loh pen en tua ciang beka a tuat hi hangin a taktakin ei tambuang tha lo hi. Ei thupi hong sa lo, hong pi muh lo a, amau lan Mangten a kamciam uh tangtun uh hi ve. Ang Kawlgam a kiom in Kawlten khanah lei a cih pen kum 3 sawt hi ci zen hi. Kum 3. Khanah lei. Aku khanah lei no, khanah lei no, khanah lei. Khanah lei cin kum 3 sawt hi ci. Tuate sum lei tawi kei bo. Vaisa mahmah dih hi. Pasian in ei hong cheng lai-in na hun cikmah hunin a nai khang se ken, khiam se ken, a hun lai-in pai-in nang adin thupha hong kihonna hi. Halleluiah. Nambat thumna, mimal ki-ap ngiatna mun ahih takteh, tanglai-in biakbuk-ah mawhneite hong pai simin, siampipa hong pusuah masiah a lungtang uh, Kawlte in bel Kawl sia Judah tan a bata pian a hoih ka sak mahmah, thu cian zua cin cian hi ci ve. A lungsim sung uah na dang peuhmah lut lo. Kei hangin siampipa va lutna kisem ve, tuuno in tawlatna ngah ve, ka lai mawk peuhmah aw. Hih tawh thu cian zua. Ama i thu bekbek kei hanga hih lamah kisem khempeuh a lungsim uah a tawntunga lut den. Tuni-in van biakbuk siangtho sungah mulkimhuai tan singlamteh tungah kei a dinga kisat Pasian nasep khawl nai lo ai maw? Kei a ding sem hi zen. En tua Pasian hun pia zo lo ute naute. Amah it hang cin a pen ama na en thupi ngaihsutsak zo lo e. A taktakin Lai Siangtho bu khat bek tawi tektek. Bang hangin pawlpi hih zan dim hiam? Kikum ding a sawt lo a, a lamdangpi ai ve. Nate pianzia i tel zawh lo lamdang lo kei ci ni. Pasian piangsak Pasian i ci tel i tah a phi hong thuah ci ni. A yang en tua Pasian in na tambu tha zo mahmah lo i ut tek a om. Tua ahih manin tunin mimal ki-apin Pasian i biakna tau zuan kik ta peuh ni ci-in ah Topa min tawh khatvei hong zawn pha ven, Topa in telsiamsak ta hen. Ke, a kisia Pasian tau. Kisia cih khit nungsang puah i hih kei leh paih ding sim loh kuaman tawm nawn lo hi. A yang Kawlgam ah vansia kaikhawm bel om bilbel hi. Puah theih lai maw, puah theih loh cih amau a mot et a nin hong luak hi lo a. Hih kaikhawm leng bangzah kimang lai ding hiam, kum bangzah ciang kho ding hiam? Tua hi na kisia limlim puah a kul hi. Tua ahih manin ah tuni-in hih lai-ah tangthu khat, tangthu cihte a sawt ahih mah tangthu a ci hi, dandai a ci hi lo kai maw, a piangsa thu themcik khat en ni. Hih lai-ah Ahab in Jezebel tawh kiteng ahi ve. A ngaih a it mahmah a ten hi napi in, numeite innkuan sung le ama i a kan khat hong khen khit takteh ci ni maw? Ama i ciang khat hong khen khit takteh a tamzaw kilemna sang buaina hong om zaw thei ve. Tua bang lian mahin pasalten i vaipuak khat i zawh loh takteh i tate bangkua sung hong kalsuan dan uh, i zite hong gamtat dan kilamdang lian hi. A thupi mahmah lesson nih hi lai i sin ding om hi. Tua manin ah nute nu i hihna dinmun, paten pa i hihna dinmun hehpihna tawh hong mangngilh kei ta peuh un. Dawimangpa'n hih nak suk lua hi ven. Tua ahih manin ah Christian service khawng, ahih kei leh Adventist sung khawng i sim takteh lipkhap huai mahmah thupiang honpi khat om hi. In tuate bel nau subject ah i hun i ngah leh kikum tawn. Ka cihnopna, Ahab in hih lai-ah Jezebel tawh hong kiteng in ah, tua panin bang piang hiam cih leh Pasian tungah citak zo nawn lo hi. Tuni-in ah nungak lai tangval lai ahi ten biakna lamah Pasian lamah hong tawsawn zo lo nam ding limlim ahih nak leh a hun om lai-in ngaihsun ta peuh un. Thu ngenin hih leng lemlel in ci a, tua thu ngenin hih leng lemlel na ci-in a lang bang hong kanto ta hi. Teci khat pangpang ni maw? Ahi taktak. Sangkah in ah, i tangval cil lai khawng bel bang ci dia, lawm ngaih, hoih i sak kinei e maw? Hoih i sak kinei in ah, ho kawikawi, ho kawikawi. Kuaman nong ho kawikawi lo. Ei ho kawikawi bek a gen kai maw? In ah, college tung, College pana ka lungsim sungah tua lawm ngaih limlim si a cia si hi cia. Bang hiam cih leh bawah tawh nungta ka hih manin ah lawm ngaih man ding hun nei nawn lo. Tua leh sang manin ah khua Zambia cian ah kha khat sung ka nu tawh hun zang khawm. Tua tak ciang nasep hong ki-apna sianpi ne Muse ah paisuk king na. Tua kipan Message Yes to Young People pen ei pau a bang a le sia. Kamsang nu lai a pen. Piu yoi mong me ti kong puai maw. Ci pak mai ni. Ai, bang e. Oh, ya. Tua pen hi na, tua pen sim in ah ni khat a thum vei thu ngen kai ve. Kingaihpih nei lo, a yang pastor te i tanu deih kai ve. Pastor te i tanu hi hen la Topa. Bang hang hiam cih leh a mel a hoih in a hoih kei zong. Number khat, pastor tanu zaw deuh ten bangkua sung nu le pa khasum thei a man a sum zat dan uh siam zaw zek. Kei tuatna. Sum lamah tisa phauh lo ding ka cihna maw. Number nihna. A nu a pate Pasian nasem ahih takteh a tanu in tua tawh mi ho thei zaw deuh ding hi. Pasian nasem a hau vangvang Seven Day Local ken thei nai lo kai ve. Mawtaw hawl valval tam nai lo ding ven Kawlgam lian maw. Inah Topa mah a ding ka cihna tawh Topa ka hih theih zah tawh nangma ding kiam ning nong hehpihna tawh pastor te tanu ong pia inla. Tua hileh kei a ding lem penin um ing cinah ni khat a thum vei thu ngen. Lasiu a khaniam inah Lasiu biakinn nuai ah ni khat a thum vei thu ngen kai ve. Pasian in hong thukimpih takpi in pastor te tanu hong pia ve. Sum bel zang thei bilbel in kal khat banga zasan tawh an ka nek hun hong tam pian e. Ta tua tak ciang le lem sam lo maw. Bang bai phial zong an kam kan khawng zaw deuh, hi lam zaw deuh a, a sai ci kei zong maw. In hong hi zaw deuh. Ka cihnopna ute naute, a hun ciang lemlel in cia, lemlel in ciang a langkan to ta, kizekai ta maw. Mihing i cih pen a taktakin, bang bai zong tutung laih mai ning e, lem nawn mahmah sam kei kicih theih nam hi lo. Tua ahih man hoihtak ngaihsun un. Hih lai-ah Pasian tawh a nungta khawm pa tungah kizopna hong thanem ta hi. Ahi khin ten zong tuni-in ah nu le pa'n biakna tau lamkhop kul a Pasian kiang zuat kul hi a ci kai ve. Aw, a thumna. Hih lai-ah takciangna Jezebel dingin, Jezebel in Baal pasiante biak nangin hong lamsak ziahziah ta hi ve. Pasian munah na dang in hong sathu zeuhzeuh ta. Tunin milim om nawn lo, koih lel. Ai-a, na bangkua sungah, na sabuai tungah Lai Siangtho sang a pualamah bangkua sung biakpiakna, zing nitak biakpiakna bawl ding sangin a dang thucin thutan hong luah zawk nak leh emergency tayam, za ah 90 ciang na lauhuaina tung ta hi cih thei uh. Kumkikna lamen innkuan hih i thupi sim kei a, Pasian kiang zuat ding i thupi sim kei a ahih leh na zon, na khol, na buaina tengin nang hong awksak teitei ding hi. Lot in Abraham tawh a kikhen khit takteh Jordan gun kuam lama khantoh nading teng mu ahih man zangkuam teel takpi. A teel takte zong khangto takpi ahih manin a tate a zite suplawh hi maw. Leitung minthanna le lungnopna in ei cih thadah i bangkua sung hong sutui zo lua hi a ci kai ve. Tua ahih manin ah leitung hauhna sum le pai in i nuntakna a mah kha zo ngei lo. Pasian thu mah kinbel in nei ni. Ute naute, tua ahih manin ah nang le kei i kipuahphat ding om hi maw? Nu le pate in i tate thungetna tawh bangtan vei khitui luangin dai i kai ta hiam? Kumkikna lamen innkuan in kamsang nun bang ci, hih kumkikna lamen innkuan sungah tapa tanute, kumkikna sungah a tapa a muh kei a ahih leh nu le pan tavuan la ding hi. Tavuan i la ngam diam? Jesu Khazih nungzui halleluiah nak tam lua hi ven. Tua ahih man nu le paten Pasian hong piak tanu tapa tuni a om nading munah a om hiam? Hehpihna tawh hoihtakin hong ngaihsutsak ta peuh un. A nuam lamlama tai ding hun kinei nawn lo a, Lai Siangtho ci hi cih tawh hiamtaka Pasian lam zuat hun ta hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin ah tuni-in hih lai-ah ei a lam kik dingten i lam kei leh a lam lo dingte hong zuanin a masate na nung henla a nanungte hong masa leh mun kilaih thei lua hi. Na omna kiptakin kem in. A lina, Baal kamsang 850, dawi biakna makaisak ta mawk a ve. Pasian thu a hat kei leh a lulua hih lamin leitung na in zo ding cihna hi ziau. Bang hangin khuan pia, a khuan i pia i hih man hong lut loh a phamawh e. Tua hong lut loh nei leh Pasian tawh hun la a dai i kaih a kul hi. Khuttum zial i hagawi lianga peta Pasian mah khukdin. Facebook pana ka ngah thu khat hoih ka sak mahmah. Pasian mai-ah na khukdin kei leh mite mai khukdin ding hi teh. I khukdinna koi lam tamzaw i ut leh tunin deihtel theihna eima khut sungah om hi. Pasian mai-ah tamvei khukdin semsem, mite i liangko tungah dawk semsem, mite khiang bekbekah, mite i deihna lam bekbekah taitai, a ngiam lam tung semsem ding. Teelna nam nih nisimin kinei den hi. Koi zaw sem ding i hi hiam? Pasian mun i thupisak kei a, i hahsiang kei a ahih leh a po lo dingte hong po henla, a om lo dingte hong om nak leh i innkuan sungah eima i pelh theih nawn loh, i sukmit zawh loh ding thu hong om ding a, khitui luang keuhkeuh. Solomon mipilpa cin en a tha ngah lua kisa. Kei bang ka tuat takteh kei mihing khat hi a khuak tawh tuat in a, zi bangzah nei cia le Sia Kim? Solomon in tul tawm lo. Zan khat khat vei luppih hen lai hileh kum khat in a zo dia. Zong pil veve sam in te maw? Zi 1000 uk zo pen, en khat zong i neih pen thungetna tawh deihtaka pan kei a kul ven. Hih mipilpan a sep zawh, a zon zawh lai, a gen zawh lai, thu a neih laitakin a inn sungah hong kibehlap kei. Ahi hang scholar khat i lai-atna ka sim leh bang mu bilbel hiam, bang mu ka hiam cih leh Solomon in a deih a, pumpi ci le sa i sex lam hat mana a la hi lo a, a nisuahna lam, nitumna lam, saklam, khanglam gamten kumpi Solomon tunga a thupha dawhna vuah a ap uh a tanute pa hi, ci se ve. Bangzah taka melhoih a, bangzah tak koici hiam en thei kang. Bangmah zong 1000 kinial thei lo, Lai Siangtho hong gen ahih tak. Pil bel pil mah henteh, ahi hang Kha Siangtho humop laibu in bang ci, a sih kuan ciang a khitui malte a khuk ling keuhkeuh a Topa tunga ki-apna nak mul kimuai lua hi ven. Kisik kik man ahih man Topa in sang hi bek hi. Tua ahih man na zon zawh laitak, na sep theih laitak, hi lele, kingah lele, ci ken, tua in tampi tak khialhna sungah hong thuk luhpih, ute naute. Tua ahih manin ah bangkua in puah ding a om lai, pawlpi in puah ding a om laitakin, mimal in ki-ap hun ding a om laitakin, na a kimang lote hun piak hun ding hi nawn lo hi, Topa in telsiamsak ta hen. Na omna munah na om kei a, na pai nading munah na pai kei a, na gen ding thu na gen kei leh nang sanga haizaw mah lai Pasian zat ding mi a dila nei. Tua tawh hong diang khengkhang le bang cih mawk ding. Tu bel tu kheukhau in a gammang i hi kei mawk vele. Bang cih ding. I mel bang hoih kei e. Hoih nong sa na ua. Ka inn naupangten hoih hong sa lua. Kheukhau kei. A yang kei tu ciang hoih hong kisana kei moh bang leisak kei, kei chu chin a lomlom a leisak kei. India Shah Rukh Khan menta pa tawh kibang cia. Menta cih khin nak le hoih a hoih kei kilungkim kei pia mang. Nevo, nevo cin. A son ni nih khong teng buh khuh ngeingai ve. Nang sanga sem thei mi a dila om. Hun nong piak man beka nang hih lai-ah kikhawm thei nak manphat luai ven. Tua mah i hunte tuah ding, i omna munah om kul hi, ute naute, i gen ding thu gen kul a. I phat ding pa ei lam pan credit maw, a hihna ciangciang pia. Pasian phat semsem, Pasian lamsang semsem. Ei le hih kisa pian, kiphat pian. Thugenna ah hih kisa kei, Pasian min phatna, ahih kei leh music tumna, a yang biakpiakna makaihna, minam sungah hih kisa kei naih le kiamta cei, kiamta cei, kipanphau khuk ding, ki-ap ding. Khatvei Dimzang ah ka khua nisa lua kisa sia ha hangin thei aw. Amau nitak khat hong pai phei inah thugen, Pasian hehpihna tawh mi zong om lel ci ni maw. In pawlkhatte bang bawngleng tawh kinawn kei inah thugen hong pai. Sia Ha Hangte, Sia Sut Tawngte phoih nitak khat hong hu phei, la hong sak phei in ah, hong pau en phei in ah, amau zong mun cin. Lamen lua. Topa tutung peuhmah mi 20. Kei pan upna a neu kai zong 20 peuhmah na pawlpi sungah a sei in hong lutpih hamtangin cia thu ngen. Mi tam semsem, nuamsa semsem. Ka manute kuamah tui kiphum lo. Lungkia lua. Bang hang hi ding hiam? Ngaihsun in ah, ka thugente uh, ka kikholhkhop dante uh, mi inn a ka hawh dan, mi tawh ka kizop dan ka ngaihsut takteh, Pasian ading sang ciamnuih hong tamzaw. Pasian ka sanglap ding uh sang ko teng mah kiphat kipahtawi. Taksa lam bekbek hi in, tutung i effort pen gim hangin tutung zo-ak a pumin huan ni. Zo-ak om kei leh a ne nuam lo tawh. Pumpi khual leng kha tha nem a cin laphuak siampan sa ve leh, Sia VC Mangte. Tua ahih manin ah na kha bekbek a ding na ngaihsut ai leh a sangna lam pai ding cin a, pumpi na khual ai leh damdam in ah Egypt lamah, Egypt lamah. Hih in a man thu e, ute naute, tuni in ah hih banga i mailam zangtaka i tai theih nadingin tangthu i cih pen dan ahi lo, a taktak hi a, kikhem thei lo hi. Etteh dinga piang lian hi. Pasian a mite a thuhilhte tangthu tawh thuhilh ahi. Tua ahih manin ah hih a piangsa thute hoihtak phawk ding hanga, Pasian kamsangte ciman ding zah ciang dongin hih lipkhap huaina in mun hong la ta hi. Tua ahih manin bangkua sungah hihte khempeuh a zung ahi hanga a sih theih nading nang khukdin na kipat kul hi. I pawlpi in antan i kipat kul hi. I minam in Topa maipha i zon kul hi. January kha, 10 days of prayer maw, ei ni 10 sung thunget a om den, GCE planning tawh a kihi in ah. Antanna a tuamtuam ci ni, Pasian hehpihna tawh tu laitak in ah, 2026 panin ah 30 ciang department nih hong ki-ap in ah. Takteh Pi Ngu Lui, Thana Chok pawlpi zong ka makaih laitak antanga thunget. Kua teng kihel zo ding nei vuam? Na antan ni nih na tan le na ni nih an hai nih hehpihna tawh pulpit mai-ah hong puak in. Ni thum na tang zo ding a, ni thum hai thum hong puak in. Hih in a kithei nai vet lo. Kei tawh zong ka kithei nai lo mun puak nuam ing. Lungsim in a sawm kei leh pumpi in zo lo. Thatang hat suanga, i siapa nong cihte tutung bangmah zong kei zong antan thungetna kihel ning ei. Hoih na ven, Pasian in a sang ta maw cih zong tua om leuleu, lumuh hi. Tua manin kha nasepna lim le lumuh hi, Pasian zang lui. Bang hang? Sihna le hinna kidona kikala khauh taka a taito thu ahih manin ah. Tua manin ute naute, tuni-in hih biakinn huang sungah hong lut a tanu a tapa Pasian mi siangthote i vekpi in Topa in biakna tau puah ding, ka innkuan in ken ka puah kul hi, ka pasal in a puah kul hi, ka tate thanem man ka nupa in puah huan a, ka mau ka pankhop kul hi. Hih lungtang tawh Topa in inn lam hong zuansak ngiat ta hen. Themcik khat pai lai ni maw? Nai bel cingtan minit 5 nei lai ka mana tua a gen suk sim ni. Koi bangin biakna tau kisia hiam? Nambat khat, Topa thukhamte nusia in a taktakin everlasting gospel nam khat gual khat a din ci leh Pasian thukham 10. Ci leng hih in gamtatna suangtang kici ding a ve. Pasian a kitaisan simin Pasian in hong pai un, bawngsa na duh leng pia ning ci ngei lo. Bang gen? Thuman ah kilehkik, tua thuman bang, kei nong it leh ka thupiakte zui. Pasian dang bang hang nei? Hai lo ken a, hih tan ciang na tunna uh phawk un, na Pasian uh om hi. Tua thu phawk thei lo. Milim hong biaksan kei un, nang hong bawl ka om ve leh ci napi, amau a dia milim bawl kei in buai kei. Ka min ciamnuih tawh kisai in cikmah hun gen kei un, a siangtho Pasian ka hi ci napi, Pasian thu ciamnuih gen den kei. Ei ut ut a lum le suk lum le to, nang a piansa hi na hi kei lopi. Tua ahih manin Pasian in a mite sap kik in, pai un, Lai Siangtho hong ciah kik un, ka thu ah ciah kik un, ka thu ah ciah kik un, ka thu ah ciah kik un. Tua everlasting gospel Pasian thukham a zui ding a Topa in hong sam hi. Thumang hi peuh leng ei ding daihna om lua hi. Topa in telsiamsak ta hen. Thu um mi a man tua hong gen ka hi maw, mundang a hi bel tua kigen thei lo. Tua sen ciang kimi nai lo ci ni maw. Takte ei Christian background le Kawl background a thugenna themcik khat kibang lo ahih manin ka sermon laih zel in ah. Pasian mi bekbek in man hih hong gen hi. Pasian thukham kinusia. Tua munah leitung nate a sa thu to. Tua pipi Pasian phat in nuamsa kei. Na biak Pasian ama munah om kiam lo, ai a phatten ei hoihsak le ei nopsak tawh kiphat kei. Kilam kik ding hi maw, ute naute, deihsakna tawh hong gen ka hi. AY hun hong tung ding, Pasian khangnoten Pasian min phat zah. Dena i lasakte nak hoih hi ven. Ken khangthak late ngai ngei mel lo in ah kei thanemna ci ni maw. Dena late kisakte. Manpha si, tuuno manpha si, kei a ding kibua. Kei a ding hi lian. Kawlten Gautama Miatsua-phia in ama i nausong a zu chet a a somahna a bang gen hiam cih leh, ပေးကမ်းလှူခြင်းအမှု၌ အမြတ်ဆုံးသော ပေးကမ်းလှူခြင်း ni ci ve. Piakkhiatna, piakkhiatna hludan ci maw. Hih piakkhiatna a manpha penpen, piakkhiatna nuntakna, piakkhiatna a manpha pen hi ci. Tua a manpha penpen hong piakhia Jesu Khazih vanglian Topa, halleluiah. Tua Pasian in tuni-in ka thu ah kilehkik un. No thu zong hoih na ven, kei a lamah hong kilehkik un ci. En bel phat ngeingai, i biak Pasian kiang a tungtang aw zong ngaihsun khol lo. Ute naute, tuni-in kithuk phat phadeuh leng cih hehpihna tawh hong gen nuam ka hi. Pasian thukham kinusia. Nambat nihna, Pasian tawh kizopna khempeuh nusia uh. Ahi lo mawk a, amau thu lutsak ta hi ve. Denin ka ci ve leh, Pasian thu a lut kei leh a dangin mun hong luah a lulu hi zia. Pasian thu sungah khanlawhna kihel kei leh dawimangpa'n ama i sermon tak a innkuan sungah zalh ta hi. Tua ahih man emergency sap hun ta, amah a zi pua tung ta hi. Tua i dal theih nadingin nambat khat, biakna tau i ciah kikul, i puahphat kul hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Nambat thum, Pasian tawh kimuhkhopna, i biakpiakna, a man i ki-apna, Lai Siangtho simna, Kha Siangtho humop laibute sima, i tate tawh khukdinna, i thungetna teng khempeuh kitatmang. Tua pipi kumkikna lamen innkuan kici teitei. Na bangkua sungah Kha Siangtho hong lengna theih nadin a om thute, na tate tawh na hun lak dan, na zi na pasal na ho dan, i siate i zahtak dan, i tute i it danin kumkikna lamen innkuante nuntakna a taktak a bang hiam? Pawlpi in a taktakin ci leng, bangbang pawlpi in a phuak a min thupi lo. A sunga a gahkhia lungtang a thupi pen hi. Nungzuite pawlpi bang ci kei. Nak nungzuih lo lua kisa, a ut a nuam teng uh hiakkhia. Pasian zong a thei takpi dia a cihhuai pawlkhat om e. Tuate bel nidang subject ci. Ka cihnopna ute naute, Pasian tawh i kizopna, i biakpiakna, a siangtho a ki-apna, nidanga antanga i thungetnate koi lai tung mang ta hiam? Pasian min tawh hehpihna tawh a hong gen ngeungau hi ngei. Pasian nusia in Baal pasian zui, Baal pasian tun om kei ci ken. Baal pasian munah i zat thu. Phone pen ni khata nai 3 khawng bek en a, biakinn hong pai na om uh hia hehpihna tawh? Nai 24 Topa'n pia. A iang i phone et pen nai 24 laka 25 en vet se. Lai Siangtho sim ding i leh dekgui na kei, lusu kei. Kamsangnu lai-at khawng sim ding ci leng, tangthu lam mah sim zaw ni a ci tawh. Pasian tunin ei den hehpihna hong koihsak lai hi. A hun om lai ute nau tawh sim tuakte sim ta peuh ni, pai nading munah pai ni, om nading munah om ni, gen tuak kammalte mah gen ni. Topa'n telsiamsak ta hen. Pasian kamsangte hong hemkhia ta uh a, thuman banga thugente hong mudah ta, kamkhum kamzol le a puatham a gente bek zau tai mang uh, thuman le thuman thukhial khen thei nawn lo. Tua pipi mah kumkikna lamen innkuan kici hi vaw. Bang ci ding? Tua ahih manin tunin a mante a man ci un la, a khial a khial ci un, tua pen Topa deihna hi zia. Lam nih lam thum a man gen lo. A dahhuai mahmah, poi ka sak mahmah. Pasian hehpihna tawh Shan gam khawng, hih Homaleng a theppai Naga gam khawng, takte Homaleng, Gangaw Sanghua a theppai, Matupi gam lam khawng. I kham hi Tedim Kawl Zang Pasian hehpihna tawh effort bawl a ka pai kawikawi na. Inn 10 i om le biakinn 15 om. Tua pen siaten kipumkhat theih nading thu ngen, thu ngen kei, antanga thu ngen. A kikhen dingte la biakinn 15 lungkim lo 16 tawh inn sungah huang sungah singlamteh a tul loma phut tawh. Tuni ute naute, Pasian thu laigilin a lut nading mah a lutsak hoh ni. Amen. Tuni-a kipanin na sim kammal Topa kammal hisakin. Halleluiah. Na khanlawh vet ai leh kamsangte thugen tawh khanglo vet inla, mi na deih a deih kei zong phamawh lopi, ei mi na sem hi zenzen lopi. Leitung nak kip loh lua hi ven. Ko Kawlgam ci ni, no bel gamdang mite zen in a kheukhau keu. Nidangin ka zin ngeina ci ni maw? Mandalay pan Kawlpi kikal. Suibu huam tawh, wa lam nidang a zing a nitak an i nekna teng. 2016, 17 lai-in sun a bang ai ve tang zihziah. Tun gamsingte dintan nih nih phata khuazingpi suakta. Mawtaw hawlpa Ku Mawng Cin bang gen hiam cih leh, Sia, nidangin hih lai-ah bangbangin ka om a ut utin ka om zong bangmah piahtana lo. Tun hih kikal ah mawtaw hong siat dih patau cihtakin kipatau a, hawl cihtakin kihawl hi. Sikha a dawi bel a ci hi keng in, a hiang. Dawi thu bel a gen hi kha hong gen pak leng. Khatvei a mawtaw pei kitam in ah, a kim a pam a huhna nget ding om lo. A hiang tang latlat kawikawi e. Tang latlat kawikawi a cihna ding thei lo. A tua tang a pam a kalsawm khawng a tang pen a khuh pen va delh phei lel a bangmah om lo. A den ciang a mawtaw kisawnpih in, a lungdam sing e ci-in a mawtaw delh lel a kuamah om lo. A meitang latlat, meitang latlat kei. Khat veivei bang a mawtaw ama set nu lopi a mawtaw set hong nu in set kan thum khoih teh a tawh kikhaksak zel. Mun khempeuh gammang tulak suakta. Tai inn a kholkhol a kum tawn phial a, a khol a, a lam uh innte vut le vai suak ziau. Leitungah a kip bang om ahi a. Tua sangah i muh, ei, tu la Iran khawng, tuate, Syria khawng, Ukraine khawng, Russia te a phiphiate en ve uh a, a khangtawna a man ding a lam uh ahi ve. Manli ah, March kha 28 ni-a zin hong ling in ah, Mandalay a tai inn minthang khempeuh lei sungah tui phumsa suak. A neipa khat bang pasal to tak ka khang sungah ka lam zawh ngei lo in ka lam tun vut le vai suak ta. Bang gu dawn kha ka hiam cin pasal to tak Facebook ah kapa thu gen ahi. Tua pen leitung i kihei zia hi ute naute. Pasian theih loh zah donga na zonin na kha a ding bang tavuan laksak ahi a. Tua ahih manin ah nang hong bawlpa Pasian kiangah ciah kik in, a sia a puahte hong kici ding hi, pai un va puahkhawm ta ni ci-a itna tawh hong sam kai. Halleluiah. Tua Pasian nopsakna sungah lut hi leng na khempeuh a veka za ngai ve. Pasian hehpihna tawh, tui hong kipum thak pawlkhat Buddha bata pana hong om in ah, Sabbath ni sim, a lim a lah hi lo zong ken buhcim ka nek le buhcim mah huan, buhsih ka nek ne buhsih pian. A tawpna teh Banda Yimu te hong lungkim lo hi ve. Banda Yimu kua a? I zite. Nang tua a ta dan na piak den kei tua, tua ci hi leng bang ci ding hiam hong ci kei uh. Amau zong hi an ne, en zong hi an ne, i nuntak sungah hih i nek khop liai le mah lem pen hi lo hiam, na duh huang lang pai un man ta hi lo maw sanggam u le naute. Leitung ngak ding om kei lopi. Tua ahih manin ah tunin Pasian kiangah kihei kik ni, i biakna tau puah pha ni. Pasian biakna tau bang hiam a tawpna? Kilem nadingin mawhna a hanga biakna, nisima bawngtal khat na pia ding hi. A takte siangthosak nadingin sathau na nilh ciang le kilemna na bawl ciangin biakna tau a dingin khialhna a hanga biakna khat zong na pia ding hi. Pasian tawh biakna, biakna, tuzing biakna, zan nitak ciang biakna, i biakna khempeuh Pasian tawh kilem nadingin biakna, zing biak, biakna lui kul. Tua a om kei a ahih leh gammang tulakah khualzin den kei. Dena hih lama pai-in pusuak taleng hih lam hi teitei. Yakhai gama piahtana. A citak nainganzi a gen hi keng in. A va sim tak uh teh, galte omna sung pen a kongkhak khempeuh kibang gai. Pusuak ta le a pusuakna, zunbuk pai ta le zunbuk kibang kei, a thot pauh ding om nawn lo. Lut khin napi in pusuak thei nawn lo. 2018 lai-a piahta nai ve tua pen. Gammang tulaka khualzin tawh kibang, lungnopna om ngei lo. A yang tua PC ding pen tunin zing biakpiakna, nitak biakpiakna 777, seven deih ta ding. Sabbath ni Pasian kiangah itna takpi tawh hong pai inla, piangsakpa credit pia inla, zingsang nai 7 in na biakna na innkuan sung thungetna tawh daikai inla, nitakin tua tawh hehpihna phatin khup lecin tua in lungmuanna hong pia bek hi. Amen. I amen ngam takpi a, hehpihna tawh amen zote hun lam ko guai. Na amen zawh kei leh la na lam nai ken la. Lungdam mahmah ei, lungdam mahmah ei. Topan ahi takpi zo ding a thangin thupha pia ta hen. Tak ciangin ah hih lai-ah puahphat ding zia khat gen pak ni. Kumpite masa lian 18:30. Tua ciangin Elijah in mite kiangah sama a cih takteh, kei kihel ding, nang kihel ding, i siapa kihel dingin, a zi zong kihel, sianu kihel dingin, pawlpi upate kihel ding. Sia, tutung bangmah zong nang na sem mai o, hi lo, ei tek man i ma i pan kul. Siapa, Sia Daniel in zana hong gen in, sia, ko pai nading mun khat nei ung, nak thupi lua pai o sia, kei cidam hang tung ta. I sep dawimangpa'n mun khempeuh ah na sem thei. Tua ahih manin ah tuni-in nang le ken hih puah ding mi khempeuh sam hi, a pawlpi mi bup hih lai-ah hong sam. Bang hong sam lai, kithutuakin Pasian tau puahkhop dingin nang le kei hong sam. Tua ahih manin ah TMIK department zong ahi kawm ahih manin ah promotion hong lut hi in ah, a tawp nadingin ah biakna tau ah ciah kik ding hehpihna tawh hong sam ing. Kamsang nu in bang ci? A kimu zo hia guai? A kimu zawh leh hehpihna tawh i kammal in sim dih ni, a nuai-ah pen. Sim ni ni leh, Jesu Khazih tawh a kibang dingin hong sam hi. I nisim nuntakna Jesu tawh kipan ding, amah tawh tonkhawm ngiat ding, hih sapna a kidawnna mun khempeuh biakna phualpi. Tua manin bang ci ta, nang le kei biakna ah tuni-in mimal khempeuh hong sam ahi. Tua sapna a mang mun khempeuh biakna tau hi. Halleluiah. Na man zawh kei a ahih leh tua biakna tau nang khiah kilam kina puah kul lai hi. Tua manin ah Sen kum thak sung zing cianga kipan subject do to ding tengah Pasian thuman thuk lut to nuam i hih manin ah hehpihna tawh hong pelh kei mai vo, ci kizo tung thacial nei maw? Inah mimal kim ciat in tuni-in hih biakna tau puah ding hanga, nu ahite in patauhna tak tawh i tate zanin a lutung hanga thungetna tawh, pa ahite in i pusuah ma-in tate thupha piakna tawh i innkuan sung dai kaikhawm ta peuh ni. A za a ngai mimal a ding i biak Topan kilamthakna takpi hong hisak ngiat ta hen. A le guai, i zak thu manpha i sa hia? Manpha mate, tua pen a intro zong hi nai tak kei ei. Intro zong hi nai tak kei ei. Den lam ciangin ah, mate, a thupi zaw tampi tak nei lai hi hang. Dena i pulak mah bangin ah tun i hun khen thum a kikhen ding ahih hangin ah cim ci bang om lo ding hi. Aw, gilkial man zong om lo ding a. Topa thu mah ngaikhawm tangtang ding hi hang. Hun masa pen man ding hi ta a, hun nihna sawt lo in kipan ding manin ah panmun nei ding te peuhmah mate, pilvang takin ah maw i kisakholh ding, Jesu min tawh kizawn nuam hangin ah worship department te na mun hong lak kik un la, dena i kipulak sam mah bangin ah la sakhawm lai ni maw? La khat i sakhawm ding a, tua khit ciangin ah Elder Sia Thang Khek thungetna tawh hun masa tawmvei i tawlnga ding a, mate, tua khit ciangin ah hun nihna i zom kik ding hi. I gen sam mah bangin ah ZAC ten tukum i buaih ngah khat pen phiat sawm ding hi hang. Mate, i buaih ngah khat pen phiat ding hi hang. I lasak ding pen tunin keima lungsim sungah khuavak hong tangsak hi. Mate, khuavak tang 358, la nambat 358. Tunin keima lungsim sungah khuavak hong tang hi. Khuavak hong tan a leh khuamial om lo dia. Tua in ah vangam nopna a ni ni in ah hong om semsem ding hi. Tuni-in keima lungsim dingkhawm ni aw. Khuavak a hong tang hi. Leitung ni sang a vangtang zaw. Leitung ni sang a vangtang zaw. Ka khuavak Jesu hi. Aw ka lungsung lungkhuavak, lungsung nopna nuamna hun pha hi. Jesu mainuam ka muh ciangin ka lungsim sung hong tang hi. Khan pang ni maw guai. Tuni-in keima lungsim sungah kumpi phatna la sa. Kumpi phatna la sa. Kei sak theih loh la ngaihte zong. Kei sak theih loh la ngaihte zong. Jesu ngai le a za. Jesu ngai le a za. Aw ka lungsung lungkhuavak, lungsung nopna nuamna hun pha hi. Jesu mainuam ka muh ciangin ka lungsim sung hong tang hi. Tuni-in keima lungsim sungah Topa hong kum manin. Tuni-in keima lungsim sungah Topa phatna, lungnopna le gamtatna pha. Lungnopna le gamtatna pha. Hong po hong pang phat hi. Hong po hong pang phat hi. Sakhawm zazen ei le, aw ka lungsung. Aw ka lungsung lungkhuavak, nuamna hun pha hi. Jesu mainuam ka muh ciangin. Jesu mainuam ka muh ciangin ka lungsim sung hong tang. Tuni-in keima lungsim sungah nuamna lawpna nei hi. Langsak ni nei guai, nuamna lawpna i neihna. Nuamna lawpna hong piaksa le hong piak lai ding thupha nuamna hang hi. Amen. Piaksa le hong piak lai ding thupha nuamna hang hi. Lawmtakin a sa ziahziah ni, aw ka lungsung. Aw ka lungsung lungkhuavak, lungsung nopna nuamna hun pha hi. Jesu mainuam ka muh ciangin. Jesu mainuam ka muh ciangin ka lungsim sung hong tang hi. Tuni-in keima lungsim sungah nuamna lawpna dim hi. Nuamna lawpna dim hi. Lungnuamna le gamtatna pha. Lungnuamna le gamtatna pha. Thupha nuamna hang hi. Aw ka lungsung lungkhuavak, lungsim nopna nuamna hun pha hi. Jesu mainuam ka muh ciangin ka lungsim sung. Aw, khatvei tawh lungdam takin ah, aw ka lungsung lawm takin ah. Aw ka lungsung lungkhuavak, lungsung nopna nuamna hun pha hi. Amen. Jesu mainuam. Jesu mainuam ka muh ciangin ka lungsim sung hong tang hi. Lungdam ung ei Topa, ka thungetnate nong dawng a, nangma thuman tangkona ni khatna hong kipansak na hih manin tun na tungah lungdam thu hong ko hi ung. Ka zak uh thute Topa ka nuntakna uh ah nuntakpih ngiat dih leh hun tawp dongin ah nangma tungah citaka kumkikna le a lamen innkuan a lam zo ngiat dih in ah thupha hong pia ngiat ta in. A beisa nong zawhpih mah bangin ka neih lai hunte uh a tamzaw om lai ahih manin nangma Kha Siangtho ompihna tawh hong gualzawhpih to lai in ci-in ka neih lai hun khempeuh uh ka Topa Jesu min suangin Kha Siangtho sungah a thakin hong ap hong sangin a vanglian ka biak Topa Pasian aw.